Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд «Абон», студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Сӕ куыстӕн ӕрцыдис ӕмбӕлон аргъ, хицӕн къабӕзты хуыздӕр кусджытӕ ӕрцыдысты хорзӕхджын. Арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ ногазон лӕвӕрттӕ. Президент хайад райста дыккӕгӕм сабидоны хъомылгӕнинӕгты бӕрӕгбонон мадзалы. Ног аз Олимпы. Нӕ горӕты уагъд ӕрцыд конкурс-фестиваль гимнастикӕйӕ. Арфӕйы ныхӕстӕ, хорзӕхтӕ ӕмӕ хъӕлдзӕг зӕрдӕйы равг. Нӕ республикӕйы хицӕн къабӕзты хуыздӕр кусджыты архайдӕн ӕрцыдис ӕмбӕлон аргъ. Уыдон цытджын уавӕры хицӕн паддзахадон хорзӕхтӕй схорзӕхджын кодта президент Бибылты Анатолий. Церемонийы уыд нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ дӕр. Ног азы хӕдразмӕ нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолий паддзахадон хорзӕхтӕй схорзӕхджын кодта нӕ республикӕйы министрадтӕ ӕмӕ ведомствӕты къорд кусӕджы. Церемонийы райдианы уый арфӕйы ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн сӕ намысджын куысты тыххӕй. Алчидӕр йӕхӕдӕг куы куса, куы архайа ӕнувыдӕй, уӕд нын ӕнтыстытӕ дӕр уыдзӕн, уӕд нын кӕрӕдзимӕ дӕр ахастытӕ уыдзӕн. Ӕмӕ иуылдӕр нӕ тых, нӕ ахаст ратдзыстӕм, цӕмӕй нӕ бӕстӕ размӕ цӕуа, цӕмӕй адӕм размӕ цӕуой. Президент уӕлдай банысан кодта уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджыты архайд. Уыдонӕн сӕ куыст у тӕссаг, фӕлӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕмӕ кӕддӕриддӕр цӕттӕ сты сӕ разылӕууӕг хӕстӕ сӕххӕст кӕнынмӕ. Уыимӕ президент арфӕйы ныхӕстӕ загъта республикӕйы ирвӕзынгӕнджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн. Но особо в этом кругу я хочу поздравить сотрудников министерства по чрезвычайным ситуациям. Сегодня у них как раз профессиональный праздник, День спасателя. И каждый день их работа связана с рисками, с оказанием помощи людям, которые находятся в тяжелой жизненной ситуации, которые нуждаются в неотложной помощи, спасении. И, рискуя жизнью, вы помогаете другим людям. Это благородная работа, нужная, необходимая работа. Ирон литературӕйы райрӕзты хъуыддагмӕ йӕ уӕзгӕ бавӕрд ӕмӕ йыл 70 азы кӕй сӕххӕст, уый тыххӕй Ирыстоны Фысджыты цӕдисы ӕмсӕрдар Хъазиты Мелитон хорзӕхджын ӕрцыд Кады орденӕй. Хъӕууон хӕдзарады сгуыхт кусӕджы ном та лӕвӕрд ӕрцыд Шавердаты Викторӕн. Уымӕй дарддӕр ма Бибылты Анатолий нӕ республикӕйы культурӕ, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад, ахуырад, тыхон структурӕтӕ, дзыллон информацийы фӕрӕзты кусджыты схорзӕхджын кодта паддзахадон хорзӕхтӕй. Присвоить почетное звание «Заслуженный врач Республики Южная Осетия» Букулову Георгию Георгиевичу. Присвоить почетное звание «Заслуженный учитель Республики Южная Осетия» Карапетовой Екатерине Георгиевне. Спасибо. Коцты Зӕринӕ, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд «Абон». Ног аз Олимпы. Спорты иууыл рӕсугъддӕр хуызтӕй сӕ иу, гимнастикӕ, спортсментӕ аив сӕххӕст кодтой алы номыр дӕр ӕмӕ сӕ арӕхстдзинадӕй барухс кодтой ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕтӕ. Конкурсы хайад райстой алы кары гимнасткӕтӕ дӕр. Кӕронбӕттӕны та фӕбӕрӕг сты уӕлахиздзаутӕ. Иннӕ уазджытимӕ мадзалмӕ хуынд ӕрцыд нӕ исӕн къорд дӕр. Алы змӕлды дӕр граци. Цхинвалы уагъд ӕрцыд конкурс-фестиваль «Ног аз Олимпа», кӕцыйы сорганизаци кодта республикӕйы эстетикон ӕмӕ аивадон гимнастикӕйы федераци. Спортсментӕ сӕ тыхтӕ ӕмӕ арӕхстдзинад равдыстой спорты иууыл рӕсугъддӕр хуызтӕй сӕ иуы. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ стыр цымыдисӕй сӕ хъус дардтой гимнастты алы фезмӕлдмӕ дӕр ӕмӕ бӕрӕг уыд, алы номыр бацӕттӕ кӕныны тыххӕй дӕр стыр куыст кӕй бакодтой, уый. Эстетикон ӕмӕ аивадон гимнастикӕйы федерацийы президент куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ спорты галуан бындур ӕвӕры йӕ традицитӕн ӕмӕ йӕ ныфс ис, ацы конкурс дӕр традицион кӕй суыдзӕн, уымӕй. Турнир, посвященный празднику, самому главному нашему празднику, Новому году. Это подведение итогов в то же время о проделанной работе за год и даже не за год, а, наверное, за весь период, который мы тренируемся в Олимпе. У нас впервые вот такой вот турнир. Мы строим наши традиции сейчас и надеюсь, что это тоже будет традиционный турнир. Конкурсы хайадисджытӕ Кокойты Диана ӕмӕ Плиты Викторияйӕн лӕвӕрд ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы спорты дӕсныйы кандидатты нӕмттӕ. Уымӕй размӕ ма уыдон хайад райстой аивадон гимнастикӕйы гом первенствойы, кӕцы уагъд цыд Цӕгат Ирыстон-Аланийы. Уыдон сӕххӕст кодтой спортивон разрядӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг программӕ. Спорты дӕсныйы кандидаты бӕлвырдгӕнӕн гӕххӕтт гимнасткӕтӕн радта спорты галуан Олимп-ы директор Табуты Олег. Мадзалы хайад райста паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли дӕр ӕмӕ федерацийӕн бакодта ногазон лӕвар, эффективон ӕмӕ фӕстиуӕгджын куыст кӕныны ӕмӕ аивадон ӕмӕ эстетикон гимнастикӕйы федерацийы фарс балӕууыны нысанӕн 2011 азӕй фӕстӕмӕ уыдонӕн алы аз дӕр хицӕн цӕудзӕн 100 000 сомы. Безмерно рад той работе, которую провели тренера, президент Федерации эстетической и художественной гимнастики. На самом деле вот сейчас можно смотреть и гордиться. Гордиться достижениями наших девочек, которые стали кандидатами в мастера спорта. Гордиться теми, которые стоят в этом прекрасном парадном строю. Гимнасткӕты ирд ӕмӕ рӕсугъд номыртӕ фӕцыдысты ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕтӕм. Стыр къухӕмдзӕгъд нӕ сабыр кодта бирӕ рӕстӕг. Бирӕнымӕц ӕрӕмбырдуӕвджыты раз фыццаг хатт сӕ арӕхстдзинад равдыстой иууыл къаннӕгдӕр гимнасткӕтӕ. Уыдон сӕххӕст кодтой номыр «Щелкунчик». Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ спорты ацы фестивалы равдыст кӕй ӕрцыдысты бирӕ цымыдисон номыртӕ. Конкурсы фӕуды гимнасткӕты алы кары къорды дӕр фӕбӕрӕг сты уӕлахиздзаутӕ. Гобозты Агуындӕ, Талим, информацион рауагъд «Абон». Электроэнергия нӕ республикӕйы къуыхцытимӕ ифтонг кӕй цӕуы, уый фӕстиуӕгӕн арӕх фесӕфы телеуынынады цифрӕйон сигнал. Ацы хъуыддаг мӕгуырауӕрдӕм ӕндавы нӕ телеуынынады алӕвӕрдтыл дӕр. Хъусын ын кӕнӕм, куыд мах нӕ куыст ӕххӕст кӕнӕм штатон режимы. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Донецкы Адӕмон Республикӕты ӕмбӕстагон хъахъхъӕнынады уӕлвӕткон уавӕртӕ ӕмӕ ӕрдзы фыдаудӕнты фӕстиуджыты аиуварс кӕныны фӕдыл министрӕдты хсӕн бафыст ӕрцыд бадзырд. Уый фадат дӕтты дыууӕ республикӕты уӕлвӕткон уавӕртӕ ӕруромын ӕмӕ сӕ фӕстиуджытӕ аиуварс кӕныны фадыджы ӕмкуысткӕнынад рауӕрӕхдӕр кӕнынӕн, стӕй медицинон ӕмӕ ӕндӕр ӕххуысы тыххӕй, дзырдӕуы хъусынгӕнинаджы. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ нӕ бӕстӕйы уӕлвӕткон уавӕрты министр Тадтаты Алан кусӕгон балцы кӕй уыд Донецкы ӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕты ӕмӕ хайад кӕй райста ирвӕзынгӕнӕджы боны цытӕн бӕрӕгбонон мадзӕлтты. Ногазон мадзӕлттӕ уадзыны рӕстӕджы нӕ горӕты ӕмӕ республикӕйы районты ӕхсӕнадон фӕтк бахъахъхъӕныны хъуыддагмӕ сӕ хъус дардзысты мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ. Уый тыххӕй уагъд цӕудзысты рейдон мадзӕлттӕ ӕмӕ стыр хъусдард здӕхт цӕудзӕн пиротехникон ӕрмӕджытӕ уӕй кӕныны хъуыддагмӕ дӕр. Практически все мероприятия, как в городе Цхинвал, так и в районах республики, будем обеспечивать охрану общественного порядка силами милицейских нарядов. В новогоднюю ночь практически весь город будет охвачен милицейскими нарядами. И, пользуясь случаем, я хочу обратиться к населению нашей республики. Призываю и прошу воздержаться от беспорядочной стрельбы и стрелкового оружия. Все лица, которые будут причастны или задержаны за нарушение общественного порядка, будут привлекаться к уголовной и административной ответственности согласно действующего законодательства в Республике Южная Осетия. Также сотрудниками Министерства внутренних дел проводятся профилактические мероприятия по предупреждению и пресечению реализации, незаконной реализации пиротехнических средств. Все торговые точки и все предприниматели были письменно предупреждены об ответственности за незаконный ввоз и реализацию вот этой контрафактной продукции. Республикӕйы паддзахадон ӕдасдзинады комитет куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй ног азы размӕ ӕдасдзинады мадзӕлттӕ фӕтыхджындӕр кӕныны нысанӕн ацы аз 30 декабры изӕры сахатыл рӕстӕгмӕ ӕхгӕд ӕрцӕудзысты Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн паддзахадон арӕны ӕппӕт уадзӕн пункттӕ ӕмӕ сӕ куыст сног кӕндзысты 2 январы райсом 6 сахатыл. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Сӕ архайдӕй хорз тӕлмӕнтӕ балӕвар кодтой сӕхицӕн ӕмӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕн дӕр. Президент Бибылты Анатоли фӕуазӕг ӕмӕ Ног азы бӕрӕгбонмӕ раарфӕ кодта Цхинвалы скъола-интернаты коррекцион къласы ахуыргӕнинӕгтӕн ӕмӕ сӕ бакодта лӕвӕрттӕ дӕр. Сывӕллӕттӕ дӕр бӕстӕйы сӕргълӕууӕгыл сӕмбӕлдысты ӕхсызгонӕй. Президент Бибылты Анатоли бацыдис Цхинвалы скъола-интернатмӕ. Коррекцион къласы ахуыргӕнинӕгтӕ паддзахады сӕргълӕууӕгӕн сӕрмагондӕй бацӕттӕ кодтой ногазон равдыст. Ацы сывӕллӕттӕн президентӕн ис сӕрмагонд хъарм ахаст ӕмӕ уым кӕддӕриддӕр сӕмбӕлынц ӕхсызгонӕй. Ацы къласы ахуыр кӕнынц 16 сывӕллоны ӕмӕ се ппӕт дӕр рӕсугъд ӕмӕ аив кондӕй сӕхи равдыстой иттӕг хорз. Хотим вас поздравить с наступающим 2019 годом. Пожелать вам всем счастья, здоровья, чтобы исполнялись все ваши желания. Ахӕм сывӕллӕттимӕ кусын ӕнцон хъуыддаг нӕу, уыдонмӕ хъӕуы фылдӕр хъусдард здахын ӕмӕ сыл уӕлдай аудын, фӕлӕ уыцы фыдӕбон у уый аккаг. Приоритетная категория наших воспитанников – это дети ограниченной возможности здоровья. У нас их 26 на сегодня, присутствуют почти все. Они, во-первых, выражают, Антон Ильич, вам благодарность за праздник в воскресенье. Они были в Виктории, где у нас красивый праздник для школы-интерната, Ленингорского детского дома и детской школы. Сывӕллӕттӕ бацархайдтой ӕмӕ бацӕттӕ кодтой ногазон бӕрӕгбон, кӕцыйӕ стыр циндзинад ӕрхастой сӕхицӕн дӕр ӕмӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕн дӕр. Хъомылгӕнинӕгтӕн зӕрдӕбын арфӕйы ныхӕстӕ загъта президент Бибылты Анатоли дӕр. Ашы сывӕллӕттӕм, сыгъзӕрин сывӕллӕттӕм кӕй кӕсут, уый тыххӕй стыр бузныг. Стӕй сывӕллӕттӕ иуылдӕр дзӕбӕх сты, кӕй зонат, иуылдӕр фӕлмӕн сты, фӕлӕ ас сывӕллӕттӕ куыд фӕлмӕн сты, афтӕ уӕддӕр сывӕллӕттӕ нӕй. Ӕмӕ уыцы фӕлмӕндзинады сӕм кӕй зонын хъӕуы хъусдард, кӕй зонын хъӕуы фылдӕр сын сӕ зӕрдӕ райын кӕнӕм, фылдӕр сын ахӕм мадзӕлттӕ аразӕм, кӕсыты сӕ мидбылхудт ма хиза сӕ рӕсугъд кӕмттӕй, цӕмӕй ацы сывӕллӕттӕм фылдӕр хъусдард уа, фылдӕр сын ӕххуыс кӕнӕм, фылдӕр нӕ цӕсты раз уой ӕмӕ цӕмӕй сӕ сомбон цы рӕсугъддӕр кӕнӕм. Бачигӕ махӕн алкӕмӕн дӕр нӕ хӕс у, мӕ уыцы хӕс кӕнджыстӕм, стыр бузныг уын сывӕллӕттӕ, ахӕм рӕсугъд мадзал кӕй равдыстат, уый тыххӕй. Уӕ стихтӕ, уӕ хъазт, уӕ кафт. Кӕронбӕттӕны президенты номӕй сывӕллӕттӕ се ппӕтӕн дӕр бакодтой ногазон лӕвӕрттӕ. Чертхъоты Регинӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ лӕвӕрттӕ паддзахады сӕргълӕууӕджы ӕрдыгӕй ӕнӕхъусдардӕй нӕ баззадысты горӕты дыккӕгӕм сывӕллӕтты цӕхӕрадон «Золотой ключик»-ы хъомылгӕнинӕгтӕ дӕр. Бӕрӕгбонон мадзалмӕ хуынд ӕрцыд нӕ исӕн къорд дӕр. Президент Бибылты Анатоли хайад райста горӕты дыккӕгӕм сывӕллӕтты цӕхӕрадон «Золотой ключик»-ы хъомылгӕнинӕгтӕ цы ногазон мадзал сорганизаци кодтой, уым. Уый уагъд ӕрцыд Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры бӕстыхайы. Паддзахады сӕргълӕууӕг сывӕллӕттӕн ракодта ногазон арфӕтӕ ӕмӕ алкӕмӕн дӕр загъта ӕнӕниздзинад, ӕнтыстытӕ, рӕсугъд царды хорз фӕндиӕгтӕ, кӕцы йемыдзаг уа амонд ӕмӕ уарзтӕй. С наступающим Новым годом вас! Желаю вам крепкого здоровья, успехов, удачи, доброго здравия. Пожелать вам, дорогие дети, чтобы вы слушались родителей, воспитателей, и чтобы вы были самые умные, самые здоровые, самые счастливые дети на планете. Спасибо вашим родителям за то, что у них есть такие прекрасные дети. Делать все возможное, чтобы наша республика процветала и чтобы республика гордилась вами. Бибылты Анатоли ма бузныджы ныхӕстӕ загъта ныййарджытӕн, ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ хъомылгӕнджытӕн се ппӕт дӕр сӕ бӕрнон ӕмӕ ахсджиаг куыст, стӕй нӕ бӕстӕйы ахӕм аккаг кӕстӕртӕ кӕй хъомыл кӕнынц, уый тыххӕй. Сабитӕ дӕр бацӕттӕ кодтой цымыдисон мадзал ӕмӕ сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой зӕрдиагӕй, ӕххӕст кодтой кафтытӕ ӕмӕ алыхуызон инсценировкӕтӕ. Мадзалы кӕрон сабитӕн се ппӕтӕн дӕр президент бакодта ногазон лӕвӕрттӕ. Кокойты Анжела, Коцты Зарина, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Хуссар Ирыстоны зӕххыл хӕстон архайдтыты рӕстӕджы чи фӕцӕф ӕмӕ фӕсахъатджын, уыдонӕн баххуысы нысанӕн сӕрмагонд фонд абонӕй уадзын райдыдта хӕрзаудӕн акци. Уый у ӕрвылазон ӕмӕ уагъд фӕцӕуы паддзахады сӕргълӕууӕджы ӕххуысӕй. Во-первых, поздравляю народ Республики Южная Осетия и народ Российской Федерации с наступающим Новым годом. Мы сейчас в фонде оказываем гуманитарную помощь в виде сахара. Это все у нас поддержки нашего верховного главнокомандующего, нашего боевого брата, президента Анатолия Ильича Бибилова. У нас с ними не бывает никогда нерешаемых вопросов. Он очень с пониманием и с вниманием относится к нам и поддерживает в проблемах наших решений задач. Вот так. Сейчас в фонде числится 200 членов, ставших инвалидами в ходе боевых действий. Это для нас самое главное, что они не забыты. Ног аз бӕллицтӕ ӕххӕст кӕныны рӕстӕг, уый афтӕ кӕй ууыл дызӕрдыг нӕ кӕнынц паддзахадон аивӕдты лицейы ӕмӕ Дзауы скъола-интернаты хъомылгӕнинӕгтӕ. Уыдонмӕ фӕуазӕг сты ӕхсӕнадӕмон хыгъдон банчы минӕвӕрттӕ ӕмӕ сын бакодтой лӕвӕрттӕ, раарфӕ сын кодтой бӕрӕгбоны цытӕн. Алкӕй цӕсгомыл дӕр бӕрӕгӕй зындис хъӕлдзӕг зӕрдӕйы уаг. Дзауы скъола-интернаты 84 хъомылгӕнинаджы райстой ногазон лӕвӕрттӕ. Райдиан кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕн балӕвар кодтой ахуыргӕнӕн ӕрмӕджытӕ, хистӕр къласонтӕн та къухылдарӕн сахаттӕ. Митын Дадайы роль сӕххӕст кодта ӕхсӕнадӕмон хыгъдон банк йӕ коллективимӕ. Уыдонӕн бирӕ азты ӕнгом бастдзинад ис ацы скъолаимӕ ӕмӕ йын кӕддӕриддӕр барӕвдауынц йӕ хъомылгӕнинӕгты. Вадим Шадян ахуыргӕнджытӕм ахуыргӕнинӕгтӕн ракодта ногазон арфӕ. Дорогие наши любимые дети! С наступающим вас Новым годом! Мои золотые! Дай Бог, чтобы Новый год всегда приносил вам только радость, счастье. Молодцы, молодцы! Вы очень вежливые, очень красивые все, нарядные. И дай Бог, чтобы были всегда вот такими. Такими хорошими, умными, очень внимательными, очень прилежными в учебе тоже. И чтобы всегда о вас только шла хорошая мольба. Сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг дӕр не мбӕхстой сӕ циндзинад, уыдонӕн ацы бон ӕцӕгӕйдӕр ссис ӕцӕг бӕрӕгбон. Сӕ цин ӕмӕ хъӕлдзӕгдзинадӕн кӕрон дӕр нӕ уыд. Уӕлдайдӕр та сӕ лӕвӕрттӕ сты, ӕрвылбон дӕр кӕмӕй пайда кӕнынц, ахӕмтӕ. Уазджытӕн бузныджы ныхӕстӕ загътой куыд скъолайы коллектив, афтӕ районы администрацийы къухдариуӕгад дӕр. Ӕнтыстытӕ уыдис. Уыцы ӕнтыстытӕ уыдысты хорз ӕмӕ ма нагоз фембӕлджинмӕ нын фидӕнмӕ ноджы хуыздӕр ӕнтыстытӕ сымбӕло ӕвйомондуг шоу загъат уегосӕн дӕр на уазджытӕн дӕр не ххуысгӕнджытӕн дӕр ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын махӕн ацы аз уыцы ӕнтыстытӕ ӕрцыдысты мӕнӕ Вадим Александровичы фӕрцы, нӕ президенты фӕрцы, нӕ хицауады фӕрцы. Банчы кусджытӕ ма зӕрдылдарӕн лӕвар бакодтой скъолайы директорӕн дӕр. От имени нашего коллектива педагогического, от имени воспитателей, от имени детского коллектива хочу выразить огромную благодарность нашему президенту за позавчерашнее мероприятие. Наши дети получили огромное удовольствие. Честно говоря, я впервые видела вот такое. Честно говоря, за 40 лет работы. Огромное спасибо нашему президенту и его команде. Конечно же, огромное человеческое спасибо Международному расчетному банку во главе с Шадян Вадимом Александровичем и его команде. Наши дети, наверное, вот эти впечатления, вот это все никогда до конца жизни не забудут. Мадзалы фӕуды сывӕллӕттӕ ноджыдӕр иу хатт бузныджы ныхӕстӕ загътой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ ӕмӕ сын хорз зӕрдӕйы рагъ чи балӕвар кодта, уыдонӕн. Ног азмӕ ӕхсӕнадӕмон хыгъдон банчы минӕвӕрттӕ бабӕрӕг кодтой паддзахадон аивӕдты лицейы хъомылгӕнинӕгты дӕр. Ам дӕр сидзӕр сывӕллӕттӕн ахуырадон уагдоны хъомылгӕнинӕгтӕн балӕвар кодтой ахуыргӕнӕн ӕрмӕджытӕ ӕмӕ къухылдарӕн сахаттӕ. Для сотрудников МРБ банка это уже стало традицией ежегодно поздравлять с наступающим Новым годом всех детей, особенно всех детей специализированных школ, школ-интернатов, детских домов, сирот и приравненных к ним детей. И вообще все категории, которые нуждаются в самом большом внимании от всего нашего общества. И Еще более 50 детей получат вот эти специальные подарки. Мы хотим сказать большое спасибо и сказать, что мы попытаемся оправдать все ваши пожелания. А жителям Южной Осетии хотим поздравить с наступающим Новым годом. Счастья, здоровья и успехов! Ралӕууыд ногазон сюрпризты рӕстӕг не ппӕт дӕр цахӕмдӕр диссӕгтӕн куы фенхъӕлмӕ кӕсӕм, уӕд сафон. Ӕмӕ нӕ алчидӕр фӕархайы нӕ хиуӕттӕ ӕмӕ ӕввахс адӕмы зӕрдӕтӕ барухс кӕныныл. Хорз, ӕхсызгон саразыны хъуыддаг та зӕрдиагӕй ӕххӕст куы цӕуа, уӕд уый у адӕймаджы хорз миниуджытыл дзурӕг ӕмӕ раппӕлыны аккаг. Кокойты Анжела, Чертхъоты Регинӕ, Гасситы Арсен, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд Абон. Ныртӕккӕ нӕм Уӕлвӕткон уавӕрты министрадӕй куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй Транскам автомобилон фӕндаг дыууын сахатӕй байгом ӕмӕ ныр кусы штатон режимы. Митуардӕн ӕрхаста циндзинад, фӕлӕ уыимӕ мӕгуырау фӕстиуджытӕ дӕр. Уыдонӕй сӕ иу хицӕн районты электроэнерги кӕй ахицӕн, уый. Стӕй нӕ горӕты фӕндӕгты уавӕр. Горӕты администрацийы хӕрзарӕзтады комбинаты кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон реагенттӕ калынц уынгтыл. Сӕ куыст райдайы райсом 5 сахатыл ӕмӕ сын ахӕссы суанг ӕнафонтӕм. Взӕр бынӕттӕ кӕм тӕрсӕм, кӕм машинӕтӕ кӕм ипырӕн, ахӕмты бынӕтты сӕхи пырх кӕнӕм. Кусӕг адӕм тарвитӕм федтыл, тротуартыл, цӕмӕй фӕндӕгтӕ аразой, мӕ адӕмӕн сыгъдӕг кӕной мӕ ма фӕбырой. Хъасы бугорокты тыххӕй та тынг тыхсынц нӕ шофертӕ. Куыстӕ нӕуи дӕр бӕрзонд сты, рӕстмарыс не сты. Мӕ цӕ их ныббадти, ноджы ныссалдысты мӕ цӕ машинӕтӕ нӕ хизынц. Мӕ цӕуӕм сӕ фӕстӕ, мӕ сын сӕх калӕм, пырхтӕ кӕнӕм мӕ сӕ сӕх калӕм. Сӕх сын ныппырх кӕнын байдайӕм. Алцыдӕр нын и дзӕбӕх, алцыдӕр ницы нӕ тыхсӕм, нӕ куыстытӕ тынг хорз цӕуынц нывыл. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 29 декабры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 0,6 градус уазал. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 0,6 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвӕй 11 градус уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 0 ӕхсӕвы 7 градусы уазал. Нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕнис ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 1 ӕхсӕвы 8 градусы уазал. Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ эфир нын адарддӕр кӕндзӕнис традицион рубрикӕ «Фонтан желаний». Стауын иу хуыздӕр фӕндиӕгтимӕ зӕгъын хӕрзизӕр нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.